Birinciden, özümiz bir siyaset küç olmaq kerekmiz. Bunı nasıl yapmaq kerek, men bilmeyim. Elbette, kongress bar, Qurultayımız bar, gizli körüşüv, gizli bir şeyler yapamız, lâkin bir siyaset küç olıp, Ukrainağa tesir etip olmayıq. Üç dane deputatımız bar. Men bilesem, mında bir praktik tarafı kene de böyle bir olmaq kerek. Bizim Ukrainada 100% dostlarımız yoq. Bizim dostlarımız tek bizim Qurultayımız, bizim Kongressimiz. Mana bu. Bu tek bizim tarafıma añlaylar. Lâkin çoq siyaset küçlerinen çalışmaq kerek. Tek bir siyaset küçü, misal içün, Poroşenko yahşı, ondan başqası biri yoq demek olmaz. Bu akimiyetnen de çalışmaq kerek, kelecek saylavlarda başqa küçler, siyaset küçlerinen de çalışmaq kerekmiz ve añlatmaq kerekmiz. Kunitsınıñ yerine bizimkiler olmaq kerek prezidentniñ yanına. Ya, buna kerekmey aytmaya, biz Poroşenkoda da buna qarşı çalışacağımız, yoq, olmaz. Öyle yollar tapıñız, deputat olsañız, öyle bir yollar tapıñız da, prezidentke yaqın adamlarımız olsun da, bizim davamızı, bizim isteklerimizi, bizim siyasetlerimizi añlasın.